Dawqcawq puq ma lawr, aqyuif aqnyir deuq iqnan gar dzawrluf nga laer, aqkaq ma marjir aqkaq ma tiqpawf-awr-e maqdur nga aerkhawf ni aqciv mawr-eu jeq jeq meuq ngar nawq-e. Yawqha tsaqler mir-aer aqcawq ni aqciv bimawr. Ngaqsaq ngaqba nga-eu nar, lawrgawv gar nyaef mae lawrgawv nga. Nawq mae aqyawf mae pyeuf yawr maqjaeq mawr-eu jeq lawrgawv dzawr nae laer gawrjir ba dzawr daef puq laf mae. Aqyawf aqciv yawqha tsaqler mir-aer maqbi mawr mawf jeq nga. Ter mr dzaq-eu, heu ngaqsaq ngaqyaq-eu aqciv dawr naeq lawr smq mae oeq mae. Tiq mae tiq yar pyeuf-aer dawr naeq lawr tov nar de. Teu yabi ter mr dzaq nga yawkuir-a. Yawdzoe yur mawf nya ma. Dawr nymr-aer yurdov ma. Yawdzoe dov nar saqmar yawhuiq ni dawr keuv. Ngaqsaq yawduir mar keuv ma aqnyir dawq heu nar, ngaqmawr coe nga lawr sher nawr lur caf nae dzaq-eu-eq. Arpaf caer dawr nae coer-eu coer-eu caf yawkuir nga sher nawr. Heu nar tiqlo aqjeq nga iq-eu. Heu nar tiqlo nyiq yar jeq heudawr nyiq yar-eq. Tiqgar dur taef mya arlur heu caf-aer dzaq par nga-eq. Heu tiq mawr-aq yawmyaq-anr maqpoeq baq de-a. Caf nae dzaq yawkuir baq nga. Aerkhawf ni yawr-aer ngaq jiv ma, ngaq jiv jiv ma. Heu tiq yar pyeuf nga-eq. Par dzae tiqpov yurshar tov nar. Laqbi uq mar de. Bi te mq dzaq nga or, ngaqsaq ngaqma jawr marjawv marjawv-e. Tiq mae miqnaeq jir lawr. Nymr gar jav-anr siq aqkaqyaq harnyiq harnyiq ni dzawr nga gar harnyiq ni beu beu-anr nga nawmaf dov-eq. Awq, aqcawq nae beu gar-eq. Ya narhaq haw-anr nymr. Gar anq-anr nymr gar harnyiq tiqpov-anr aqgar oe sher. Ur, sher nawr heu ni ngaqsaq. Yawnuir yawdzeur ma duv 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 bae nmr. Ir, ngaqmawr coe ngaqmawr coe. Gar bi haw sher dawqpae pav. Ur, pafkawf arni arni khaq jir-eu ni. Ur, lor nuiv sanq lawr-a. Aqteu nawr, aqpawf-iq gawr di nawr. Ghae laeq paw mar gawr mar tov-aer nawr. Awqkaq awqkaq awqkaq. Aqgar haw mar-aer nyir dawq-aer. Harnyiq aqgar ya ler-euq soe. Awq, gar jan gar jan-awq sher nawr. Aqnir panqpaq nae tov-aer nawr. Aqnir kaiq paf nawr kaiq teuq nawr. Ur, harnyiq-aq nyir dawq sher nawr. Aqnir tov mae nawr. Aqnir kaiq mae. Aqnir kaiq tov pur. Aqnir panqpaq nae kaiq kaiq yuf nae. Ur, aqkaq laer-aq gar dzawr nae sher. Yawnuir maqyawr ni aqciv ya narhaq nga joer joer-aer. Awq nga laer arlor. Tov ngaeq mae le. Arnar aqjox sar-eu tiq mawr aqjox anq nar armawr naeq ma. Tiq mawr khof yar naeq-awq. Ur, tiq lor dzaeq-aer jeq nya dov nga lar gheu mawr tsawr-a yawqha dzaq mawf nar-eq. Ur, nae dzaq-eu kur le. Ur, arnar cav lo kawv-aq heu yawhuiq nga. Heumawr nar nar aqciv tir dzaeq laer nga. Heumawr nar ngaq yar laer jeq nga-eq. Tov ngaeq le tov ngaeq le. Jav ngar-iq nyir dawq heu nar haqboeq jeq nga-awq. Haqboeq mae-aq. Haqboeq yawr par jav ngaq mawr. Haqboeq aryamq jir dar mir-aer aqjox jox-anr-aq. Arlawr mqpar ngaeq tsawq nanr jeq ngar-aer aqyawf tiq ghaq daef jeq ngar-aer aqjeq janr. Haqboeq haqboeq aqnyir daq. Aer anrlar-euq ler, aqciv anrlar-euq ler. Aqciv anrlar-euq ler. Aerlaer laer. Armur cir ni-anr-aer. Ghaq ni aqciv miqnaeq par noeq-aq garcaev-aer laer aqnymr ni tiqkawv nyiq kawv ya yur ngar noeq-euq heu maqyur nga laer. Armur cir ni jav-awr haqboeq-awr jav tsawrhaq nyir dawq-aer. Haqboeq jir nar heu nar armur cir armur cir-eu sher nar ur. Bafduir nae dzaq nawq mae pyawq maqbi mawrni dzanrnaeq daef nawq gar lar jeq mr ngar nawq. Tov taq dzanr ler teunav nar muiq-eu bi cmr aqma dur ler-eu. Dzanr-aer. Yawqngaef-aer dzaq la ya mae laq. Dzawq bawrjir ba-aer ma, aqyawfmaf safdawr nya jer bawrjir ba-ir ma tov nar. Aerkhanr nae ir nga. Aqciv bi mawr laer ma lawr, aqkaqyaq ni dzawr tsawrhaq tov nga lar. Ur, paqtuq yaeq mar le-awq. Aqnir khanqkaq nae-aq. Ur, khaq-ir dzeur-eu nae tawq nuiv nae lawr-ir nuiv yo. 60 bar. Lawr-ir-awq, khoerghaq yuf mawr lawr-ir-a. Ur, ghae kawq nawr ghae kawq. Gar lar jiv-awq. Nawmaf aqkaq gar bi haw lar aqjeq jeq-awq laer nawmaf. Aqjeq bi dzaq ler nawmaf uqshoe-eu. Tiqjeq bi dzaq gar aqjeq kur-eq. Tov ngaeq laer aqjeq bi dzaq paq nga laer aqkaqyaq pav tanr larkeuv-euq aqcaev nav bi haw lar lawr aqjeq jeq-anr lof-aer meuq-eu. Herle nar aqkaqyaq mir-aer ngamaf ni jav ngar-aer khawf ni ghaq yamiq ngar nmr darlaev nmr jav ngar. Heu yawr kuir baw nga. Yawqngaef-aer miqnaeq de. Awqpav puir de. Coer-eu coer-eu tsaf-aer lanrjaev lanrjaev tsaf dzaq de. Jav mae ler jav aqjeq geur paq nga heu ni ghae ngar sharnoeq shar tsawrjawr nmr ya tsawrjawr naeq ngar teu nar mar dir. Aqkaqyaq ur, aqkaqyaq ur jav mae ler tov ngar laer ngamaf ni cu laf mir-aer. Darlaev ni jav aqjeq yawjir yawmaf ngar ler nawmaf deuq. Armr ci armr ci danr lawr toer nar. Nyiq hmq danr nyiq hmq danr. Ghaq cawba naeq-aer mar nae aqcawq na, larkeuv gar nae lawr aqjeq paer ni-e. Heu nmr par jaq pov yawshaq yawmuiq ngar le yawyaer nga laer le ni. Yawmuiq ngar yawmuiq ngar. Ngeur mae ngeur mae dui arni baw nmr baw-a yawshuif yawoer laer baw nga jer ngaq ma. Yawshuif laer baw lawr yawshuif deuq nar yawkeuv lawr. Ngeur mae ngeur mae baw-a baw. Awqlar jir ngaq awqlar jir aqciv naeq aqciv ngar-eq. Aqkaq yaq mir-eq. Laf caer mya lawr yamawr dzoer daef ni. Laer larkeuv nae dawq ya ngaeq cawq daef-aer ni lawr. Oeqgar tiq-aq, hanyiq-aer narhaq-aer ni, safdawr nya laer maqlar nga. Hanyiq maqgheur ni yawqjeq yawqgheur naeq mar-aer maqgeuf nga yawf. Aqyawf khoerjeq nga. Yanyiq, yaciv laer kur mir-eq. Ngamaf nar haciv laer kur mir hanyiq laer kur le. Aqha laer kur baw-ar nyamaf ha tiq nan ha tiq khof laer kur mir lawr ngamaf nar. Paer-iq nar miqsiq tov-aer ngaeq-a. Aqha laer kur-a ma. Tiqdeuq nar. Ngeur mae ngeur mae, beuciq ba lar jir naeq tiqpov. Ngeur mae ngamaf nar aqha laer kur-a. Ha tiq khof laer kur-a lawr ngamaf nar ya tiq khof ya arnan gar ni lawr. Nawr aqjeq anq laer ghoe-eu. Aqkaq yaq mirnae aqjeq ni marde aqnan-eu ni jav jeq mae. Ngar paq-eu yar mawr paq-aer nawmaf tiqpov nav video dav nar jav mae jav nmr le geur-a. Aerkhawf ni larkeuv-awr nae dawq ya ngaeq cawq lar taef ni laf tser mya ni. Yawkawr ni kawr. Ngar dur ni yawr muiq. Maqngeur paer le nmr aqkaq yaq miqnaeq mawf mya ni ngamaf lawr muiq-ar maqdzawr mir lawr muiq-ar dzawr ni gheu dzaqpaq nya ngamaf ni danrtav dawqpae laer aer mir lawr. Aerkhawf ni heu ni yawkuir paq nga heu aqjox-anr. Heu aqciv dawr nae tser ngar tiqjeq maqyeur nya ni heu. Gardawr nae nymr puv nae laef dzaq. Yawkuir nya jer lawr teu. Ngaqma maqaer-eu. Yawkuir-a. Yawkuir mae ngaeq-aq ni ngaeq tsaq nya mir lawr aqghoe deuq ni tsaqler nga deuq. Yaqguv yaq lawr. Dzawq bawjir ba irdov mar bawjir-a. Jav nga jav nga. Yar-anq nya le. Ok. Aqciq mawr awq byov jeq-a. Or tawv-ar byov-awr caev. Aqyuif nyir dawq-eu nawmaf aqjeq kur maqsiq nyir dawq-eu. Aqjeq kur-a lar gar ภาษาไทย ni kaq khawr ngaeq-awr. Kaer-awq. Kaer-awq-a. Mir tov mya nawr. Nar puqdzeur maqjeq. Heu nar ardir bawq lur-a nyir dawq. Ardir bawq. Nyiq tser baq jeq. Sar baq lar. Tov yeur nae ya tsaf nga. ไก่ย่าง ไก่ย่าง Bicmq nga nae bicmq-eu, bicmq-eu maqmr myawf-awr sher nar. Aqyuif nyir dawq sher nar arduq arduq. ถ้วยก็คือเนี่ย 15 บาท แล้ว สองถ้วย 30 ได้ไหม โอเค แม่ค้าใจดีจังเลย 40 ยิ่งดี ข้าวพื้น อันนี้ข้าวพื้นถั่วลิน อันนี้ข้าวพื้นถั่วน้อย อันนี้หวานก็คือเนี่ย ชาหวานมัน เอาหวานกะอะไรอ่ะ พวกหวานกะข้ามนี่ อันนี้หวานดอกแท้ จอยอันนึงเนาะ ไอ้นี่ตัวคาราเผอโยเนี่ย เหมือนข้าวฟื้น แต่ว่ามันมีรสชาติอีกนึงเนาะ อันนี้ก็เป็น โอ้ อร่อย อร่อย พี่น้องใต้เขานี่ โอ้ หมอเฮ็ดแต๊ๆ ใช่เนี่ย โอ้ พี่น้องใต้นี่ หมอก็หมอเฮ็ด หันก็หันดี กูก็ เนาะ ใจเนาะ ก็คือก็มันไกล 20 บาท โอเค ก็เอามา โอ้ มีน้ำๆ เนาะ อันนี้ก็ผักกาดส้มเนาะ ผักชีมีอยู่โย เอาปันนี่ เอาสองอันก็แล้วเนาะ อันนี้ก็ 5 บาท เอา ยานุยาหยิบมาก่อน เอา 20 บาท เอา 20 บาท สี่มัด ห้ามัด อะไรเนาะ แถมอีกหนึ่ง อะไรเนาะ แถมหนึ่งอันที่ไหน อะไรอ่ะ อะไรเนาะ โอ้ย หน้าตาก็หันดีเนาะ ถ้าแถมอีกหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ อันเดียว อะไรเนาะ ใบเดียว อะไรเนาะ ไปแล้ว หยอก หยอก โอเค อู้ กล้วยก็น้ำ จิ้มอะไรอ่ะ จิ้มอะไรอ่ะ อร่อย อันนี้ก็จิ้มอะไรเนาะ เสื้อเมื่อเนาะ เอา ล่อปันก็แล้ว 30 ก็แล้ว ล่อปัน ล่อสองเมี้ยว 30 จอย โอ้ มือเต็มยังอ่ะ เอาโลโล ซื้อกะซื้อมาเลย ก้อนหนึ่งก็ปันจอย สองก้อนก็ปันจอย เอาโล ตายแล้ว ปอเล่อย่างนี้ ปอเล่อย่างนี้ ช่วยเลย เล่นเหลือ 100 เดียวก็ได้ เดี๋ยวนี้มีกาน้ำมันใส่รถอะ หมดอะ อร่อย อร่อย เนาะ โอเค เดินทางไป ยาน้ำเงี้ยว Aqjeq jaq-anr sher nymr dawq dzaqmar dzaqmar heu kuir ma. น้ำยาป่า น้ำยาเถื่อน อันนี้หอยเนาะ โอ้ เนี่ย เนี่ย nymr dawq dzaqmar heu dzaq-awr ni. น้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำยาป่า โอ้ โอ้ น่าอร่อยเนาะ ใส่ผักทุกอย่างเลย ที่จริงอะ วางโต๊ะอย่างนี้นี่ดีเนาะ โอ้ย ใส่เยอะไปแล้ว ผมชอบใส่ผัก โอ้โห อย่าคิดราคาแพงนะ ใส่ผักเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร ได้อยู่เนาะ ผัก ผักฟรี แม่ค้าใจดีดูดิ สวยแล้วยังใจดีอะดูดิ ใช่ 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 ปากหวาน เดี๋ยวแถมตีนไก่ให้ ตีนไก่นี่คำแบบว่า ตีน ตีน อย่างนี้ไม่อยากจะนี่เลย โอเคอยู่ โอเคอยู่ ขำๆ ฮาๆ ชอบ ชอบ เดี๋ยวลง YouTube ให้ น้ำอะไร น้ำอะไรอร่อย น้ำเงี้ยวนะนี่ เอาเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวหวานก็ได้ อ่ะ บอกให้มาที่ตลาดประมงเยอะๆ บอกดิ แม่ค้าพูดหวาน เนาะ เนี่ย คนนี้หวานสุดแล้วมั้ง คนก็หวานนะมันเนี่ย น้ำตาลขึ้นอะ น้ำตาล น้ำตาลขึ้นก็เลยหวานเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น ก็หวาน น้ำตาลขึ้น น้ำตาล เนี่ย อันนี้ก็ แก้ว 5 บาทได้ไหม แก้ว 5 บาทไม่ได้ เดี๋ยวยายขาดทุน เท่าไหร่ 20 15 บาทเอง สองแก้ว 30 ได้ไหม ได้ โอ้ ถือว่าได้เยอะอยู่นะเนาะ เนี่ย แก้วใหญ่ๆ เลยเนี่ย ขาย 30 บาทได้เลยนะเนี่ย ได้ นี่ โอ้ย แม่ค้า อะไร ชื่อเสียงไหมเหรอ แต่มี อะไร แต่มีว่ะ เปิดนี่ เปิดมีลูกเจ้าค่ะ แต่มีเนี่ย ว่าอะไรเนี่ย อร่อย Iqnan laftav nar heulof-aer arsaq yasaq ngar lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq, ngaq-euq video heu hmq hawr nae laqkhaq caer nya laer aqjeq jeq bi janrmawf nya laer khawf ni gar comment naeqlaf-eu ya mae de. Laqma miq nae hawr nae ghaq miq hawr nae tiqkawv lof-aer ngaeqcawq lar sanqbof bof hawr nae ngaeqcawq lar taqngaer lawr, yawqha navluf bye bye.